Tutorial Notion secara detail. Membuat catatan keuangan. Add page. Empty page. Gallery view. New gallery. Tikan tumbal titik tiga pojok kanan atas. Edit font dan pilih full width. Edit database title. Hide title database agar lebih rapi. New page. Delete created and tags property. Tama table view. New table. Edit database title. Edit name. Pada bagian konsumsi. Add property. Pilih relation untuk menghubungkan dua database. Pastikan pilih expenses sesuai judul database tabel. Pilih two-way relation, kemudian add relation. Kolom kategori otomatis bertambah. Dua database sudah terhubung. Add kolom. Tambahkan beberapa kolom lagi. Klik konsumsi lagi. Add property. Pilih rollup. Edit relation expenses. Property amount. Calculate more option sum. Edit tampilan gallery view pada bagian titik tiga. Properties show rollup. Layout card preview known. Sekarang kalian bisa menambahkan beberapa kategori lainnya. Lanjut part 2.